te whaatalofa le tātou mawhtanga I Vitoria nei. I lalo le Ekalesia Soofaatasi au Setalia. A vea ia le soafa mana malo lo tātou li I whaolo Yesu Keriso, ma le tai au fau o le tala leile nei asu. O te whaatalofa tuai, I le au whaingaluenga tutofi le tua, o te mali I mawhai launga, whale upolo tō whinga, o te māma tina matua, o whale tua matausi, ai maise le pa ia lasi lasi o le tātou mawhtanga. Ma lore soifua, ma lore folau, ma lore tau wata. E ui nā whātia le tātou folaunga I matangi o so vale o le nei soifuanga. Ai ele tal tonunga ma lo tātou lotu whaatutua. E le mawhai o na mawai aile lofa tu noa o le tua mo I tātou. O upo la apostolo Paulo le Ekalesia I Roma, a whai wa au I tātou ma le tua, o aise whaasanga tau mai I tātou. O aise na te whaatea se ina mai I tātou I le lofa o Keriso. O le pōpua ngā ea, po le ato tu vale, po le sauā, po le onge, po le pangatia, po le pelu. E le mawhai e ia mea, o na whaatea se ina mai I tātou I le alofa o Keriso. Amen. Tātou talo. Le tua lo whae, ia tu maua tu pea ia te oe le vi inga ma ia whamanui na pea lo suafa mana. E ui ngalo ia I mātou o na mātou whamanu ma whawhetaia lo alofa tu noa. Ai le mawhai ai o na wao ia ai lo alofa tau muli muli mo I mātou. E le mawhai e se mātou wa mio o pā o papa po se ngangana o sala. O na whaatea e se ina lo alofa le whaatua o ia mo I mātou lau whanau. Whawhetai lo wha maoni, o ana nafi, o le aso mātai au. E tū mau pēa lau tautinonga, e te le tu la fo ina I mātou. E awala e se mailo matango fie, e ui na sai tia I mātou I whaafita auli o le nei soifuanga. Ai le mawhai o na motu sia le sosia ma le tamau a inga, o upu o aua fionga, e whaafo wina pēa I so se taimi mātou te whaitau wai, ma whaalongolongo, ai meise le whaasoa ai lātou wa e whaatamau a inga ina, e alai mea lofa wa e whaasafua ia I mātou taitotas. Whawhetai mo Yesu Keriso, wa ia whaalitino mai fafonga alofa o oele tua, e alai o mātou a inga, o wō mai māsani, ai meise ngaluenga le lei, e au ana mātou whaia mō lo mālo e whawawau. Whawhetai le ngaluenga lilo le ngang pa ia, e lima taita ina I mātou a mātou iai le nei o langa le tūmau. Le tuai, a mātou whaitau, ma mana tunatu ia wafionga le nei aso. A fio mailo nganga taitolua ina I mātou, ina ia mātou malama lama, mama nino molo finengalo pa ia. I le suafa Yesu Keriso, o mātou wole mwala awa tua I le nei tai au. Amen. O tusi whaitau le nei aso, o le amau maile le whenga inga tuai le tusi o e soto sfuma le fitu, whai upu mua e whaangata le fitu, ia ma le tusi le whenga inga fōu, mātai o lusu matas, a mata le whaitau whai upu e lusu matolu, whaangata le whai upu e tolu sumalu. O le whaitauina o le whiong pa ia le tu. O na o leo le whaapotonga umalava a le whanaunga Israelu nei le vao sina. O sava vali I lātou e tusa ma le whionga a Iova. O lātou tōla wapi I re fiti, a e le aise vai e inu ai le nu. O na whinau mai leo le nu ia Mose, o lātou whai mai a te ia. Au mai se vai ia te I mātou te inu ai. O na tali atu leo Mose ia te I lātou. Sea ele mea tau te whinau mai ai a tea. Sea fo ele mea tau te tofu ai ia Iova. O na fia inu leo le nuu I le mea, ua lātou mui fo ia Mose ua whai mai,
Se hale mea na e ava e ai mātou mai ai kupito, e fasioti ai a te i mātou, mā mātou whanau, a toa mā mātou manu i le fia inu. O na alanga leo Mose ia Jehova o whape atu. Se se mea o te whai ele nei nu, e toi nā lātou whetongi mai a te au i maa. O na whetalai mai lea o Jehova ia Mose, ia e alu i luma o le nu, tau te o manisi to e ino Israelu. Ia e ave fo i lo lima Lotu o to, na e tai ai le vai, ma e alu. Whaauta o te tūwai i o luma i lunga o le papa i ho repa, e te tai le papa o na puna mai e leo le vai, e wheinu ai le nu, o na whaapea leo na whai e Mose, i luma o to e ino Israelu. Wa ia whaingoa fo i le mea o Mase, i le ma me ripa, o na o le whi nau o le whanaunga Israelu, ma lo lātou tofu ia Jehova, o lo whaapea ane, ua ia i tātou e Jehova pele ai. O le whaitawina e lua o le whiongpa ia le tua. Wa ulu whale atu ia le malu malu, wa. O na o mai e le ia te ia o le au whaitau langsili, ma toi ino le nuu o whaapea mai. O le ele pule te whai ei nei mea. O ai fo ina na tu inatu ia te oe le nei pule. O na tali atu leo Yesu o whaapea atu ia te ilatou. O te fesili atu fo ia u ia te outou. Se upu e tas, a whaitou te tau mai le ia te au. O na ou tau inatu lea le pule o te whai ei nei mea. Se papeti songa ea Ioane mai fea. Mai le langi ea, pe mai tangata. Na lātou fe alo alo whai ei lea u whaapea ane. A whai tātou te whai atu mai le langi. O na whai mai lea o ia te ia. Ia te tātou, se a fo i le mea tau te le tali tonu ai ia te ia. A whai fo i tātou te whai atu mai tangata. O tātou fe le moto tangata. O la lātou lea tā ofi uma ia Ioane, o le perofeta ia. O na lātou tali mai e lea ia Yesu o whapea mai, mātou te leiloa. O na whetalai atu lea o ia te lātou, o te le tau atu fo ia te o tou le pule o te whai ei nei mea. Peni a wha o tou, o le tasi tangata e to o lua o nā tali. Walu atu ia le unu matua o whapea atu, sole, i nā luia i le so se i enga lua i lau tō vini. O na tali mai lea o ia o whapea mai o te musu, ai munumuri ane o salamo ia o alu. O na alu atu lea o ia i le tasi o whapea fo ilana upu ia te ia. O na tali mai lea o ia o whapea mai lea li e, o te alu, a ua le alu lava ia. O ai ea so la ua whaia le loto o la tama. O na lātou whaapea mai lea ia te ia, o le uru matua. O na whaapea atu lea o Yesu ia te lātou, e moni, o te whai atu ia te outou, e mōmua atu te lona ma whawhine talitane ia te outou le mālo le atu. A wana sau Ioane ia te outou i le ala o le ame o tonu, a e tau te li talitonu ia te ia. A ua talitonu ia te ia te lona ma whawhine talitane, o outou i lofoi, ai le i muli muli o na salamo o tō, ina ia talitonu ai ia te ia. Ia whamanuia mai le tua le whaitawina, wana whiongpa ia, mai le whengai tuai, ia atoa mai le whengai ngafo. O ni upu tātou te mawhauwhau ia i le neitai au. E ia i le whaitau e masani ai tātou sa moa e whapea. E le sa la upu mai ana mua. A o lai titi e ese le manai o le oto i au tafo o lo grandmother. A e ona whamatala ina ni tala o mea sa tutupu i lo lātou vaitaini. Whamai lo lātou tali tonunga. A whai tangi whata amilo le vea i le whale o se ainga. O lono winga o le whailo le nā o se mea o le atupu. A leo le nā, a whai e pa u se la ulu, ma whaata milo milo, a o le ipa i le palapala. O lono winga, o le whailo fo i le nā o se mea o le atupu.
Ava ia manu fo ia ta ua tātou o atafa. O wha o pea ma wha sanga i se matamatangi. E ielo la tātou talitonunga. O le wha ilo le nā o matangi maloros. E wha pēnā fo i whai ngā whaiwa. Ai maise lava alo ngā atu. Ava e ia le ngongosina i lunga o sami. O lono winga. O i nā o loo iei le mafua. O loo iei fo i male atu. O le tele au taimi e sa o le leilo lātou talitonunga. Whamainisi o whai tau o whaatuatuanga nā o le wawau. A le upu moni lava, o mea alofa nā le tua sa tu uina i o tātou tua a, e tautai eilo lātou wholau. E eile talitonunga whaakerisiano, e whesota i mea uma sa fōfōina e le tua. Lona winga, e leo ni talitonunga whaanu pō talitonunga na i o tātou tua a umawai. Ia e pangalea, wa amata o na mou atu le nā talitonunga. Ai e whape nā le wholaunga a tangata e beru i le taimi o le tāwhianga. E iei taimi e ngā lala i le tangata e beru i le fia i loa se whaailoilo lātou te iloa ai, po o mā futa mai le tua i le lātou wholaunga pelea. O le tala o tātou si le fia mai loa, a o le itu ua e wharao le nuu o Israelu e o. E se fulu mala, po o whaailoilo sa tu uina i le tua, ina ia lātou i loa ai pe iloa e ona tangata, o loo au le tua mai lātou. O lono winga, ua a vea ma māsani al whanonga Israelu, lātou te iloa o loo au ai le tua, pe ai ai se whailonga po se whailoilo. Whamele tu stala, a folau le nuu i le pō, o na saunia le tua o le afi whaani utu i le pō. Sa vairua ina le tua le sami ula ai salavali e le whanaunga Israel. Peta i le tātou mai tau, e iai taimi e le lava i le whaailoilo. E wabala mai e le nā tura whaale tangata o le manao i a whaeloa tino mai le tua i lātou. I le vaenga o le whalaunga Israelu sa tātou whai tau ai i le nei aso. Whai mai ua tongu mumu le nu, ai se ana e au mai e mātou mai ai kupito e oti le vao i le fia inu. O lona winga, e le whaamalia ina le manao le tangata i whailonga whailoilo. Ai whaawau bea le ngaluenga mai ai a le tua o le tali i le manao. Sa fia feinu nu, sa saunia e le tua le awala e tali ai le ngārala. Sa fia ai le nu. Ai sa saunia e le tua le awala e tali ai le manao. Peitai, e le malia le tuina nau ma le manao tele o tangata. E le tātou mai tau le vangelia mātai o le tusi whaenunga ina o le nei aso. O lea lava o loo atangia i lava le langona lea. Whai mele fesile le au whai tau langa sili a Yesu. O le pule ai e te whai ai nei mea. O lona winga, o le ase whaelonga mātou te iloa ai, o loo au ai le tua ia te oi. Ai a tātou whai tau mai ai a nei i le vangelia mātai. Sa whaamalo lo Yesu e no mai. O tau aso o pupula, o sava vali pipili, whaamalo lo le pela. A o le tuli au pū lava le manao, e se whaailoilo po se whailonga, e iloa ai le whaalitino mai o le tua mo i lato. Ia sa o ta ua i se taimi e le vatu. E te tau na tātou malama i le whaamoe o le tustala. E nei tātou manino le mata utu, le mata upu o tātou whaitau ai le nei aso. O le whaamoe mātai o, e na ia whailo atu i ona tangata, o lea ua i whanua le malo le tua, e ala mai le ngaluenga whaaola a Yesu Keriso. O Yesu o le Keriso sa a whailo e au perfeta, a o lea o taunu, o lea o whaalitino mai le tua e ala i a Yesu Keriso. O le whailonga mo ona tangata,
o loo au pea le tua mai lato. Ia uso matua whawhine le nei tae au. Mo I tātou le nei tae au. Whaamata I ese taimi o lo wholaunga I le nei o langa, ua e manatu ua tu mamao le tua maoi. E ese taimi ua e ngā lala ai mo se whaelo ilo, e te ilo ai o loo ia te oe pea le tua. E eni taimi ua whaalia tuai le tua, ai peitai e nau lo loto I le awala e te manao, e whaahali whaapitoa tuai le tua ia te oe. Kai mai leisi moanga ngana o tātou masani ei. E silisi manutangi e tasi o ilo lima. Nai lo le afe o manu o lo oile wao. O tātou wala. E le wala na o le tua. Ia o le tala le leimo I tātou le nei tae au. Ua ia te I tātou le tua. E awala ese mai le whaali mai o le tua mo I tātou. A whai o whaali mai le tua I ngaluenga le leia ke wiso, mo I tātou. Whaamatai le whaape nā le whaali mai o le tua, I ngaluenga le leia nisi uso a tangata o loo whaia, pesa whaia mo oi. Whaamatai le o whaailo ilo le nā e iloai e isi uso a tangata, o loo au le tua mai lātou, e ala iau ngaluenga le leia whaatino, ma whaailo atu. Whamaile e whaitaua le apostolo Paul. A whai ua au I tātou ma le tua, ia o aise e whaasanga tau mai mo I tātou. O aise na te whaatea e seina mai I tātou I le lofa o ke riso. O le pōpō ngā ea, o le ato tubale, po le sauā, po le ongi, po le pangatia, po le pelu. E le mawhai e ia mea, o na whaatea e seina mai I tātou I le lofa o ke riso. Ia le suafa o le tamā, le alo manengang pa ia. Amen. Amen. Ia il pese masani au na matou ususua, il pese satu sia le Peace Chapel. E toi whamanatu mai ai, le tua le tātou tapo ai ai. O le tua mai le whabau, ia e o lava le whaapa. Mai le vavau I e whaavavau, tu mau oe. O le papa, e le manu e nue. Lou olo, na wanunga, o te sao ai. Mai le malosi o e tamai. No anana whamanu mawhawhetai. O le atua o le mawau, a te umau oe. O le atua, o le
oe si ia e lo'u leo ma'alanga elelei oe lo'u aganga Abadu mafafetai ole atua ole babaru ateu umau oe siria elo leo maananga elelei oe Tātou talo. Le tua whaafonga tāloi. Mātou te atu o luma ma le nganga maulalo. Ina ia lo whangia le fonga lo nuu le nei tai au. Whamangalo lo mātou loto masalo salo. E uina e whailo mailo matango fie I taimi umo la mātou savalinga. Peita e nau nau o mātou loto I le mea ua mātou masani ai. Masani ai la mātou vaai, masani ai la mātou whaalonga. Wa e whailo mai le ala I lo malo e ala e Yesu Keriso. Ai peitai ua whaingatā o na mātou o ese mai le mea o mātou iloa. Whamangalo lo mātou whaaloto loto lua. Ua umona e tapena lo mātou lumanai mātai au. Ai ua ngata lava la mātou vaai le ti ngā ma le māsi asi o ananafi. Ia le tuai a vea ia Yesu Keriso ma le ngaluenga lo ngangpa ia. E lima taita ina la mātou fōlanga. Alofangia la mātou mafutanga, maona tangata lau tele, a mata mai lava I se wau pito I titi, se iau o I se wau pito matua. Mātou te tu inatu I o luma nei o mātou whanau whia ngai ma o onga. Ai maisele nei vai tau whaingatā. Alofangia whanau o sauni atu mo suenga whaai o le nei tau sanga. Alofangia nei o mātou mātua o mātutua, Malola tau nofo tapua I whaiva matiute o whia ngai ma le toa tele o I mātou. Le tua la mātou ta mātou te mana tua sio mātou atu nuu Samoa ma le whainga mālo. Ai maise le nofo sauni atu mo whainga pālota. Mātou te tatalo ia maua pēa I au tangata le while mu. Ia mafuta mai le tua I tiute, ma so se mea le mātou iai le nei vai aso. E manu iai mea mātou te whaia. I le suafa Yesu Keriso, o le na o mai a mātou te talo I mātou whapea atu. Lo mātou ta mai o I le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lalo langi e peo na whaia langi. Ia e fwai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e wha maangalo ia te mātou ia mātou ngasala. Peo I mātou fo I na mātou wha maangalo I nātu I e wāngaleanga mai a te mātou. Aua fo le taita ina I mātou le wha so songa. Ai e la vea ia I mātou ai le leanga. Awa e o le mālo ma le mana. A toa ma le vi inga e wha vau lava. Amen. Ia uso matua whawhine ia Keriso o le tātou Sauniga pu le nā mo le nei asa. E tātou te whetai ai pēa malu I tau o le nei savalinga umi. Ai o le whiau wha malosi mo I tātou le nei aso. Ia o loo au pēa le tua mai tātou. Manuia tele fuafuanga o le nei vai aso. I le whengai ai matiu te ma whiau masani o whengai ai. O nai o tātou mātua o mātutua le malu o tātou whale. Ia e mai se whanau whengai ma whainga malu longa I le nei vai aso. Ia alofa mai le tua, lima taita ina I tātou I le nei vai aso. Tātou talo.
Ia wa mai ana mātou ngaluenga whailo mātou tua. Tu ina tu lo ngang pa ia, wha malam la mātili lo finingaro. Ma futa mai o ia i mātou e manuia i mea uma mātou te whaia. E o mātou lunga, e manuia o le tua te mā, le alo marengang pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava. Amen. you